morning, good morning. How are you today? Good morning, sir. Good morning. How are you, sir? And this is the heaven, the blue day heaven. Okay. Lifetime, I am respect and in my home. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Ače, alam akate ko akava than so vičini pe Red Fort, odova tano dosta purano monumenti, kaj ćerdi andi loli pošike, loli cigla. But baro fort, znači baro than, kaj vojska ine akate i ćerđe i pazi o than. Anda ko deo New Delhi. Ajde, amen sa than, sus. Znači, palo amende tano odova tano Red Fort, em sa odobor čhavore kotar škola ale tane te dikhen. Sar so dikhena, odova tano jekh but baro than, kaj hine vojska angleder. Sar purano zamko te phena. The legend brings to you the dynamic voice of Ranjit Mann. Nice fruits. Ćeram ko pazari. Tina samo voće i povrće kate. Market. Market. Say in Hindi, bazaar. Bazaar. We say also pazar. So welcome in this factory, sir. Thank you very much. Welcome. So I would like to give just little information about this factory. Okay. Then you take material, around 110, 120 counts materials also. If you're interested, we make a nice custom-made suit and shirt. And when you without T-shirt you wearing, that's also nice. बोलो, carry bag कहाँ है? Carry bag उधर पड़ेगा। उधर है। बस। Dičhola telo? Na, na, dičhola. Na, tuće na, me te. Slim. You are very slim. Ram Ram, bhai sahab. Ram Ram. दिखाओ ना कुछ। Brzina šunea, samo tu čekava. That's piece of blouse. Piece of blouse, and then it comes the scarf. And they are come in different color designs. Which kind of colors you like? I don't. Studio is a legend. Valjam te khuva akana ko Lotus Temple. Odova i tano jekh than kaj so molinena pe o Sikija, okola so akharena turbanija. Ama na mukhe amen te i kamera te la amencar. Em odlučijam te na khuva hič. मंदिर के अंदर प्रार्थना करने की इच्छा हो या मंदिर के अंदर जाने की इच्छा हो, कृपया अपने left side line में हो जाएं। जिन यात्रियों को ओनली मंदिर के फोटोग्राफी करना चाहते हैं, So akharena o turbanja, znači, so len brada. मंदिर की सुंदरता देखते हुए आप लोग फोटोग्राफी कर सकते हैं। Znači, mangela te slično sar kaj luludi so čhivela pe lotus. मंदिर जाने के रास्ते मंदिर के अंदर फोटो लेना मना है। कृपया अपना mobile phone camera बंद रखें। अपने left side line में हो जाएं। कृपया अपने कीमती सामानों पे ध्यान रखें। Znači, dži o kraj, duri, o redo tano. Vaćer ma, Sefo, sar i tu ćefi avdive? Šukar e, amari, znači, dikhljan, phirđam razna thana, kobor da više so beša nego so džando aver. Da, men, akana, so ka ćera akana? Akana dža te asmaro, gara amen akava amaro šoferi, kaj phenela čisto, šukar ili jeftino te hal pe. Pa šukar. Palo odova? Palo odova džaja ki džamija, mislim, na phem dža? Na, ko Gandhi. Ja, ko muzeum, tačno, ko Gandhi muzeum dža. Jest. I šaj te zamislinen tumen da svugde platini pe te khuvel pe andre, ali sa so isi Gandhesoro muhabeti, badjava. Sa badjava. Znači, ja džanen so šukar palo peste, dorese na mangena te len država ništa. Ačhalam ko Deli, ko jekh restoran so vičini pe Vrasta ko čumko, znači, o čimni, te probina le ki hrana. Isi amen khani o rizi maro, lego nan maro. Rezultati pana jekh sari. रोटी खाएंगे। रोटी खा लेंगे, भूख लग रही। चपाती खा लेंगे अल्लाह के नाम से। ले लो ना सरमानी, चपाती खाएंगे। Ačhalam akate ko Mahatma Gandhis muzeum. Trenutno beša akate, te phenav isi soba, mada sar ček dičhola, ov bešla kako o Zana 144 dive ando leso životi, nego so promio o sveto, ov akate soba bešla. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Akava tane e Gandhisoro zadnja koraci, znači, zadnja koraci so o Gandhi opet, džave na kraj. जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन। मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। O Mahatma Gandhi phođija pe palo dži akija soba te slavini pe, monumento e Devlese, ama na resla ote, nego resla hari angleder kaj mutrinđa tano ko monumenti. Ote resla o manuš so phođa le, trin kuća pištolja phođa le. तेरे लिए हर रोज़ है जीते। Znači, akate palo amende, e, mutrinđam ko početko, korakja so ine, ja staza, kova than kaj udarglo Mahatma Gandhi, ili ki sine datumi, Olesere poslednja lafija, ked mudavđe le, ine: O Devla. तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। He, beseo, kaj phirđa o Mahatma Gandhi, anđa o Del i tute phire pajlime. But ponosno jum, so anđa mi o Devel te phira kate ko ista korakija, so ov dikhlja, amen dikhljam, so ov mirišel, amen mirišeam, so ov šunel, amen šunav. Ađar, ađar. Samo te vaćerav okova soj but važno, ole nikeda na interesija materijalnost. Ked mulo tano, na čhađa nisavo barvalipe pe unukonđe, pe čhavenđe. Odola šeja so ine upro leste, lencar mulo. Ama, dikhlja kobor narodo ale te dikhen leso muzeji. Sar so phenea, šućur kotar bilo Devel, podrška kotar amare čhave, amare romnja, alam hem amen. Sa avela pe rodar. Ačha, ačha. संभाला, सारे गमों को दिल से निकाला। तेरे साथ मेरा है नसीब जुड़ा, तुझे पाके अधूरा ना रहा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Amen de akana, na džan, amen odvisaljam kaj khuđam okote kaj o statio lese ine brozi ko stakmeno. Me džinum, misinava levo, tu džinan desno. Ja. I posle me rodava tu kija strana, tu vada džinan posle ponodri. Posle me džava pred. Tu vada ova pa, no te na ko manuš akate tu ni dič. Džijas kere mi čija kara. Džijas kere mi kjalo vojskalo, te rodel tu. You are, please. Show me the hand. Show me the hand. Kel, arakhljum ma lek Indija či pisap, o nam ne nole te taturin pisala džan uživo bare. Neko sasto. Puč la kotar avela, kotar avela. Kotar avea, kotar hijan. Andi Rajasthan? Andi Rajasthan tani. Kalbelija tani. Ačha. Kalbelija hijan? Kalbelija? Nahi. Na, so hijan? Gujarat. Sar? Gujarat. Gujarata? Lela Chawla, Lela Chawla, Lela Chawla, Lela Chawla, Lela Chawla. Ače? Šunea? Dive duj. Sefo, vaćer ma e, avdive diso specijalno, so ćerđam? Pazi, sa so ćerela pe ki Indija tano specijalno, ama jekh Nešto posebno ine avdive so ćerđam. Hajde te šuna. Adava jam le ko Mahatma Gandhis jekh muzeum. Dikha, znači, kaj živija, kaj phirđa, kaj dikha, kaj mirišija, kaj, znači, sa oles so ov doživija, i amen dikham isto odote. Znači, kaj oleso muzeum, ko leso lično soba, dikham leso kreveti, dikham kaj phirela, znači, sa olestar. Than kaj so mudarđe le. Baš. Save lafi ine vaćerđa odova momenti? O Devla. O Devla. Aha. Maje so ačhilo diso, u stvari na samo maje, me mislinava akava em tumen but, but, but važno istorijsko momenti so ka ačhol, dikhajam ko Facebook, but džene već delinđe, sa odobor manuša, o romano bajrako anđam le ki Indija, ki indijsko kapija, sa o narodo dikhela, so akala manuša so ćerena, jekh alo ček rodija amendar, dali šaj o bajrako te čumudija le, hem phenela te igarav le ćhere, ka respektujnav sar o indijsko bajrako. Baš ađahar. Jest. Me, haj vaćer maj tu i trito buti nešto so zapazijan. But Indijci na ćerena diso baš soj okova te phena normalno kor amende. Jeste, odova tano dosta obično ko turska zemlja, ja ko amare, odova so na pušinena. But tikno broj Indijci pušinena cigare. Preterano tikno broj. A džanea sar, Isuse, isi okola slike, video so ćerđam ko Lotus Temple so džana. Da. Ote tačno ka dikhen kobor i havaja tani but, but čuro, melalo, dži o kham na avela te tačari amen sar so valjani. Akana čhivki godi pana cigara te thare. Stvarno mislinava. Te onak, tomina. Odova sa, oven amencar em tajsa ka dikhen so ka ovel. Ćao. Pozdrav.